Nimbad na oras yung manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Agbalbalina na si It, iti dalan tayo na diyang anghelo. Iso ngay tatana sa babae, masapol maiwalin iti dalan tayo. Ano sa inyo? Nga maganad kayo iti pananganupyo ken kuana. Ano sa inyo? Tabangan, no adot makibiyang ket may ramraman da. Pato apanggis. Na sino nga tamot da iti ngumawawag. Oh, hindi mat gayam Chloe. Hello, Iha. Abay. Hello, Papa. Itay paghawagan na kayo ni Mama. Gamdi umat ka na sungsumbatan. Ayan nyo ka di. Pato apanggis. San yun nga mo no sa di naman ayan ko tadak lang dito isang nga jempierno. Papa, amuyo ka di at isaan nyo pa nagpagkadarumwar kayo kin ni Mama. Kat timaw dititakas nga atap ni Mama kada kayo. Anya? Wan, Papa. Aglalo iti saan nyo ang parang sungsungbat kadag iti awag na. Kan di saan nyo pa nagpakadakan ko no sa dino ti papanan nyo. Tabay. Anya ti atap na kanya. At atapen na nga da sa bali a babae iti biyag nyo, Papa. Pato apanggis. Wan, isong agawid kayo kuman. Kadagsarita kayo anasaya at kin ni Mama. Awan day ta. Ilim na lang iti gwapong asawa na. Burog, tangay nakaliumatan ti pangitaniman tayo kinansing. Intay tabunan, tagawid aktomatan imansyon. Ay, uwan, senyor. Ay, kakadwa. Bagkatan yun ti bangkay ni Ansing. Taintay itabunan iti kinali tayo nga abot aparakin ko ana. Uwan ka raw. Saan tayon ngay kararagan di kararwana? Tadintumot lang makasaklang ijay langit ako nada. Ay, kabusta. Awan sa unay makaamo nga agkararag kada tayo, senyor. Nang runa kanyak, saan ko nga amo burog? Isong agpapada tayo matla amin ti papanan. Kat siyak tumatlaang ti pagserbian nyo ijay. Anak panag ko na miti atap dagiti nagpaskan. Putno nga ta, ada pa kay naigan ni Don Placido, iti napasamak apan nakagranada ti pagdadayaan. Nanang, para kanyak, awanan ti sabali ang mapabasol no saan ni Don Placido. Nupudno man nga iso tinagmandar. Dumteng tulat ti aldaw nga ikaro na dagiti amin a kinagtakas na. Wen nanang, ket no dumteng turay tangal daw, amangan, no pagbabawyan ng tupayan ti pannakayanak. Chloe, kunam asumangpetan ni Papam, nga maging gaitawan paymet. Pasangpetan day jay, Mama. Isun jadimtang iha, adan ni Papang mo. Mama, nanyaman dagiti kayat yo malawlawagan kin ni Papa. Kasarita yo kumalangi tinasayaat. Tapno di kaya gapan. Bareng materred ko tiriknak iha. Ngam no makangagak iti jak magustuhan. Pasensya lagan, tatalaga nga apa. Tapan na kinasugatan. Nga da pa kinaigan ni Don Placido iti napasamak apa nagpabetak iti Granada iti pagdadayaan. Ngam no pasurot na dagiti kinamat ko. Apay nga awan nalasin ko kadakwada. Wano, ada nalima da private army da jadon. Anya nga ta, no paliiwag iti naliman. Bareng ada matakwatak. Narugyak matlangan ti agpaliiw. Ilay-layon kon. Kat mismo ani Don Placido ti paliiwag ti garaw na.
Itatanalamis paylaang ti ulok, Placido. Ipudno mo no asino ti babaem. Tabarang mapakawan ka pa'y. Awan, babae ka, Agripina. Iso at di nagpagatapan iti saan anasayaat. Taamangan no isot, pakapanundutak nga garamid lakit nga rod. Simbergwensa! No awan babaem. Apay nga rod nga agliblibas ka no rumuar ka dito'y mansyon. Kan apay adi mo kayat nga ibaga tinagapwam no damagakan ka. Sanag nga gliblibas. Tamakita yumad no rumuarak. Dahil talaan tadyak nakapagpakadaking ka itinamitlo at daras gapo tagap apuraak punay. Saan kan nga aglibak pa'y? Na, At dalakit di babaem manan, Placido. si kamat laeng timang sabsabidong iti panunot mo, Agripina. Kat makamuka no agbalin kang agmauyong ha! Ditakawalan. Nata, inadaywan na kon. Hoy, Placido! Aguray ka! Adu pa'y ti kayat ko malawlawagan! Mama! Agin inom kayo? Kaputa kayat ko nga ibartekan jay amam. Ah, Sanak amalawlawagan iti panagsarita mi. Tay nadaywan nakmet iti madaman apagdamdamagak. Mama, saan akayat ni Papa ti panagat-atap yun? Iti awan kas ka na. Isungay na daywan na kayo. Katap na sana rumobrog ti sanyo apa nagkinawatan. Iswala dyan, ti manaw. Isardang yung kumanday ta. Kayat ko ti mabartek. Sigurado nga't adamanan adi na kay kahit akasarita ni Papa. Nung makita na nga agin inom kayo. Iso please, Mama. Isardang yung kumanday ta. Miguel, napananmanan jay anak mo. Apay nga awan. Nakita kita yung nagkukuyog na kadapasyo. Panyong, Sibyo, ano pa ni Uma, nanan? Anya manan tinapanda inarami di jay. Wano, akin sayo da ka di manen na pumaltaw. Nagpaputok dan. Nasawo yun, nanan. Madaman ti practice da apo maltog Uma. Iso ama panak man. Anya? Iti panakangag ko karag iti putok. Kas lakilatag imatil ti tamudok, nanan. Kayat namutan ti kumalbit iti gatilyo. Napuntaan mi ti pinunteriya may abo nga ti kami ito ang galaw. Nalaing kami na pumaltog. Mapnek kayo ka din, iti dayta kinasiglat yo. Di yun kayat, nga't adapay asumiglat kayo. Dapay nga ta na yung mga siglatan may. Saan kong ipangas ti kinasiglat ko pumaltog? Ngamboyan nyo tiramideg. Bareng adapay nga agisem kayo nga ginsayo. Napagbilib mo unay da pasyo. Sibyo ken panyong iti panaginsayo yo pumaltog, ang ilo. Diyak kumakayat nga ipakita kadakwara ti kabaalak pumaltog tatang. Ngam mapnek damat ngamin una yan iti nasursur na. Banag nga nasaysaya at kumapay. No nasigsiglat da pumaltog baro. Wan tatang, tay kunadan. Awan pa nagpatingga ti panagsursuro. No kayat tayo nga adapay alumain tayo. Kadua, naitabon tayo ni Anseng. Katita, mabalin tayong timapan ano pen ni Angelo. Ibalas tayo, ti panang patay na iti kadua tayo. Pangbirongan tayo kumakangkwang ha. Ay, mapan tayo ijay Santa Ignacia. Ay, ngamda kayon to lang ti mabalin nga agdamag kadag iti manalo ni Jay. Ako naman iti at di tayo mabaling jagtanag bro. Naamiris ko, mabalin tayo lahat ti agdamag. Maisawin no dwala ang ti bumabanto iti lugan tayo. Mapan agdamag iti ayan da Angelo. Amya. Agpamarang to ti mapanagdamag. Apagayam ni Angelo anagapo iti adayo a lugar. Kat kayat na makita ken makasarita ti gayam na. Saan ko natang may bagbaga kanitatang ti planok. May papan panagpaliiw di mansyon da doon Placido. Tamangan no may baga na kaniyapong. Kat ag nervyos to man na. Amok ka na pagkat ti planok nga namitan. Ngam kasapulan.
Tano iso ti akin pasurot kadagiti nagpabutak iti Granada. Rumbang lang nga maparmagan. Tapno natalnamat dan tibiyag mi. Teta, nakarubuhat ako. Mabalin kong timapan. Yes. Kapanam, nakarubwat ka matbaraw. Ijesan si mo nanang. Sarong karak man ti tanong dahi di Amira. Ne, napanunot mo man amapan manin sarungkaran ti tanam day di asawam. Kahit ni Angelaw, saan ka di nga umay? Itay pa yari mo ara. Sa dinaw, tinapanad na. Jak na damag nanang. Ta jak na siputan itay rimwar. Nakita klatan na nakasakay ti motor na hindi pumanaw. Ay, agbalog manan ako na, kadi na ibagbaga ti papanan na. Nasayaat ko man, no kadwa kamapan mang sarong kariti tanong dahi di inana. Tadanda ni man ti anibersaryo ti panakatay na. Ay, gaya man niya. Ay, nukas tagat. Agkasangay tumanan di anak mo, Miguel. Wen nanang, kat kayat ko nga iti panagkasangay ti Anghelo. At danto kumamot sang kabasita pagsasangwan tayo. Ay, di, agluto tayo to ti pansit kun arroz kaldo baro. Wen nanang, katawisag to na pasyo. Sibyo ken panyo. Tayin ka magkalap iti karayan. Ken bareng waddan tumaala dyan pakat ko asilo iti bantay. Iti kasta, adun to ti sagana. Adda tayon dito'y Santa Ignacia. Kadyo, Goyo. Da kayon ti bumaba. Amapan agdamag no sa dino ti lugar da Angelo. Aguray tayo latamatan dito'y unag tilugan karadwa. Tasaan amabalin arumwar tayo amin. Narigatan no agatap dagiti manalon nga adda sa bali aranta tayo. Naway amakitak taglawlaw ti mansyon. Babaan na ti kayo nga imulyak. Margaret ti abungot ko. Isirot ko animrag. Tapno sana matnaga. Narigatan. Ang mga nada makakita kanyak nito imulyak ka kayo. Agpag na pagnalat na ti gwardya. Amang rikriko si ti mansyon. Nabipilag na ti armasda. Ni Chloe Jerimar. Nagsardang iti batog ti kayo nga imulyak. Paypaya-paya na ti may sa gwardya. Sa anak ng kutkuti. Tapno awan maparnuay akarasakas. Tisil, makoy ti bulsak. Laguni. Sino ka? Nakita na ko ni Chloe. Gwadya! Umay kayo ditoy! At ang lalaki na nakabungot ngay mulitik kayo! Sana mabali na madiskrasya ak. Tumpuak akong... Saan nyo napuntahan? Di nakaabungot ang lalaki ngay mulitik kayo? Rumor kayo! Katingkay kita ni Dirwar! Barang saan pa yan nakadayo? Wen sinirida! Sino nga taday di ang lalaki ang nakaabungot ngay may nagsim di mansyon? Chloe iha. Anya dagiti putok ti paltugan ang ngag ko. Dagiti gwardya to'y tinagpaputok, mama. Tapay. Ada lalaki ang nakaabungot ngay muli ti mangga ti abay ti inaladan tayo. Kada ti makitak, maya ti panagsisim na kasla marabutit. Anya, kasano ti panakadlaw mo nga damang sisim kada tayo iha? Nagring ti cellphone na, kit nangag ko. E dito mga dak, nakitak na dyan lalaki ang nakaabungot nga agsisihim. Simberkwensa. Asino nga taday chay nga may nagsim? Mapaltugan ko madagiti gwardya kat maamuan tayo tikin na siya sino na. Barang saan pa nakadayo? Kat makamagmatla ang dagiti gwardya, mama. Awagak ni Papang Mono sa dino man ti ayan na. Isarteng ko pa iti motor ko. Tasong batak na sino nito eh. Uray na nakaadayo ako ni Dimansyon. Saan ko na masurutan? Kan inikat ko matang ti abungot ko. Hello? Si Kamad Kayan Berting. Apa nga mawag ka? Anya? Dua alalaki tinaisarong di taporkyo. Kat damdamagan no sa dino ti balay mi. Sino tinaging tuturet? Panagsiim dito'y mansyon. Jack, nakita ti rupa na, papa.
Nakaabungot. Sigurado ka, alalaki. Wan papa. Kasan no ti pan nakabigbig mo king kuana? Nagring ti cellphone na. No. Katiti tumangadak. Nakitak mo tanday dyan lalaki nakaabungot. Kakasta ka di? Ani, addaman ang death threat mo iti kalabas. Kat saan nga ta asika ti umay da cham-chambaan? Ang mga no hired killer dyan nakita ti anak ta. Delikado kayo papa. Nagpaiso ti atap ni mama. Saan nyo nga mo no asino dagiti kalaban nyo? Sandak man nabot-bot ngan. Ha! Apay takrot. Ani, masapul nga gananad ka. Sana ka mabuteng uri asino apolado ti makaingkwintrok Agripina. Papa, awan ti laban nyo no lib at ti pangtiraan da kada kayo. Iso nga agan-anad kayo kuma. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sa dino tinapnapan ng anghilaw. Naapay nga itakalaang asumang part. Waapong, anya nga tatibagak. Apay adi ka makasungbat. Kunak, sa dino tinaggapwam. Itayan ti may sa kadagiti gayem ko, apong. Nagkasangay ngamin kat inawis na. Kasta ka day? Ay, panggap mo ti umadanin apa nagkasangay mo ti nagsarsaritaan mi itay kinitatang mo. Anya? Umadaning agpaison ti kasangay ko. Uwan apaw. Isa asinarungkaran ni tatang mo ti tanamday dinanang mo. Ta umadani matan ti anibersaryo ti ipapatay na. Saan ko aramrambakan ti kasangay ko, apong? Tayo di may pasngayak. Isumat ti pan nakatay tayo dinana. Apo, kuna ni tatang mo, arambakan tayo ito ti kasangay mo. Mangluto tayo ito iti pansit kinarus kaldo. Anya? Ken kunapay ni tatang mo, amapandan to kano agkalap kada pasyo, sibyo, ken panyong. Ken nagpakat kano pa'y ti silo ijay bantay. Ken no addan to maala na, ay ket rambakan tayo ito ti kasangay mo. No kasta, talagang isaganaan rak, iti umaya kasangay ko, apong. Uwan na pa. Adak manen namang sarungkar iti tanam mo. Agkas iti sino. Agsasenek lata to'y puruso. Numakitak ti tanam mo. Aging kaita. Saan ko pa'y anaykan iti hustisya tinaramid kin kaidi a kinaayo ni Don Placido. Domteng tumatlang dalaw. Singer itinangina day jay at Don Placido. Kat pagpabawian ng ti panakayanak na. At katapag, no asino di nagpaliiw dito'y mansyon Agripina? Asino ti atapam? Ni Miguel. Anya, tapay nga iso ti atapam. Gapu, tanalaos ti gura na kaniya. Gapu, iti pan nakatay ni Amira nga asawa na. Iti pinagtalaw ko ida, iji San Simon. Iso nga ta tinakita ni Chloe? Mabalin nga iso. Imposible nga iso. Apay, gapo takabalan na ti tumapwak iti nangato kasta? Sigun iti anak ta, kat nangato asa nga tinakakita na iti lalaki nga may nagpaliiw. Kat kabailan nga ta ni Miguel ti tumpwak iti nangato? Saan ko nga mo? Ngumsan mo at nagibasitan ti kabailan ni Miguel. Tauray lumakayan. Kadupay lang ti atiwan na ngagkabanwag Agripina. Sinarungkaran nyo gayam ti tanong da ginanang tata. Uen, ang ilong. Tadanda ni manan ti anibersaryo ti panakatay na. Iso ngayon sa mirak tinapan. Ngem, nasaysayat ko man may kaman. Diyak mo amapan kayo.
Sana bale. At dantulat ta aldaw, apan nagkukuyog tayo kada apong mo amapan mang pasyar iti tanong dahi tinanang mo. Wan tata. Kung gayam, sumagmamanon nga aldaw tinapalabas. Sipud iti panangkamat mo karagiti armado alalaki. Awan ka di pa iti nakainkwentrom kadakwada sipud ini. Awan pa'y tata. Oh, sapay lang ko mga roda. Tasaan dan agageng ti bumales. Iti pa nakapaltog mo iti may sa kadakwada. No plano dati mang resbak kanya. Saan kong atrasan ida? Nakasagana ak ang makipinatay no isot kayat da. Nga magananad ka lang, Barok. Tama nga no iti sumaruno apa nagkikita yo. Ad-ado danton ngam iti nakitam abilang na ini. Di kay matanagan tata. Agan nadak. Kan nakasagana ak. No porno ti atap ko ani Miguel tinaudi amang ipangpang ta kaniyak. Posible nga isumot lang tinagpaliiw iti mansyon. Pato apanggis. Awagak man kat komprontarek. Ibagak at dinak mabutbuteng nga oray anya ti aramiden na. Miguel, naisaganan ni Panyong jay sigay nga aramate nyo apagkala. Urayin da kanda pasyo iti arubayan. Una nang, rumara kon. Sumarunukan tungarutan. Itne, gumanat dagiti kakadwam ama panagkalap. Una nang, sige, mapana kon. Barang no adot maalami ita kada pasyo. Kisilpon ko. Sino nga tamat na ito yung mawawag niya? Hello? Hello, Miguel. Sino ka? Di nagkatimalasin na ex-mayor Placido Escudero tayo ito eh. Ayok ka. Tumukno sa di langit igurakin ka. Amog. Isuasan na naskan ng ipagampay. Amog kasi katimang ipangpang tayo di biyag ko. Anya ti sarsaritam. Jak ammo ti bagbagam. Saan ka nga ginyanyam mo, Miguel? Amog kasi katigapuanan dagiti mau awat ko apang ta. Anya. Ngamda ito ititandanam. Sa anak amo putangkin ka. Dinak pagatapan iti saan ko nga aramid. Sana ka kunang akaskin ka, tapno saan ka nga tapan. Si kalang tiag ko na at umugnot sa dilangit di kuram kanyak sana ya. Wen, uno da ita. Ngamno ko nam asyak tinagapuan dagiti detret mo katagbidot ka. Sana siya ti ulawam, Miguel. Isardeng mon ti mangipangdakan niya. Kaday to'y titandaanam. Oras nga ulitin pa yung paliiw di dimansyon. Patayin dakan! Tiawanan bain. Depnan ti silpon na. Anya nga tadya ibagbagana. Anapanak nagpaliiw iti mansyon da. Dadagla sa amatan ti ulo tadya at Don Placido. Sino dyan nawagan nyo, Papa? Ne, Miguel. Kat, anya timbagayo kan kuan, Binalagak ng isarding nanti mangipangdakan niya. Kanimbagak pa ay, adi nasunutan ti agpaliiw di ti mansyon. Tama nga ano tumanga di ti barsa nga adi na oras. Anya? Naibagayo amin dagitakin ni Miguel? Wan! Tawanon di sa bali pa yung atapagnusan nga iso. Iso lang, Chloe. Dad, pwede ka matlarumaran dito balay. Itay pa'y nga agur-uray dagiti kakadwa, mama pa ni Jay Karayan. Nanang, pakibagalangan ngay sudalatan ti mapanagkalap. Anya, nakaapay ang nagbalim ti panunod mo. Sikatin na pan nangaw-awis kada pasyaw. Panyong konsebyo ngayon kay agkalap. Nakalpasan na, agbabawi ka. Kaputan na dagsan ti barukong ko karagitimbagan ni Don Placido nanan. Aniya?
Iso di imawag. Nanang, Ay, anya dagiti impagbaganaken ka. Nga isot pagpulpukan ti panunot maw. at tatapon na asyak, tinagapuan na iti death na iti kalabas. Kanatapon na pa asyak kano tinapan nagsiim iti mansyon da. Apay, adda ka din naduktalan da amang palpaliw kadakwada iti mansyon da. Oh. Mabalin nga dan, nanang. Katsyak matan ti atapon ti salpag adon. Gapotam muna at tumukno sa dilang iti guraken kwa na. Ay, Diyos ko. Delikado ti maat-atap, Miguel. Iso nga, ibagam kumangawan ti amom kadagiti ipagpabasol ken kanitong plasi daw. Imbaga ko nanang. Ngim ko na nga awan kanon ti sabali a makaramid kadagiti ipagpabasol na no saan lang kano asyak. Ay, ti ayop na tanadong plasi daw. Nanang, saan nyo kumaapampanunutin nagitimbaga kanyak ni Don Placido? Tainangin santi ulo day jay adot. Apay amay kulkulang ni tatang. Kasitgak kumaitay taday bagakan ko na. Ngamjakin tuloy. At dun sa naunag pang panunutan na. Pampanunutan na dagiti na ibagbagaken kwa na ni Don Placido, apo. Nagkitaan da ka ni Don Placido. Saan da nagkita? Ngam imawag ni Don Placido ken kwa na. Ket papabasulan na ti amam nga isot gapuan dagiti pang tatibiyag na. Ken naibaga kanupay nga isot atapan na anapan nagpaliw iti mansyon da. Anya? Na po. So, madandanagan akmat kadagiti imbagbaga ni Don Placido iti amam. Awan ron ba nga pagdanagan niyo, apo? Saan matapod no nagiti pagpabasol na kanitatang? Agpaiso nga awan. Maditi maat-atap, apok. Takunada, kas nalasalputan ti daga. Kun di tay amaw, noon niya ti pangpanggapan nga aramidin ni Don Placido. Saan dalangan na padpadasa na pag-aramidan iti dakas ti amak, apo? Taure kasano ti kinabaknang ni Don Placido. May turid ko arautan. Laglagi pam ti maskara minton maban kayo. Tadyak kaya't nadama kabigbigken ka. Laglagi pa nyo. Ngagpamarang kayo amin natulisan sanggit di apasorot ko. Nalawag. Ay, uwan, senyor. Ay, uwan gayam. Masaludsod ko gayam, senyor. Saan may gadi nga iraman ni Miguel nukas pangarigan ta makita minto. Kasta ka di? Sige, inayon nyo. No makita yo, brog. Nukas ta. Iraman minto pa yan napatayan, senyor. Wan nga ro di ka makawawat. Ulit-ulitan. Tapnawanan ti siit iti dalan tayo. Makamuditan. No siyak tumanan ti babasulin da. Tinapatagkat matayan. Ay, uray si kakanayon ti pabasulan da, senyor. Basta awan ti konkreto nga ebidensya kontra kada kayo. Kat saan da kayo amisak lang. Naimbag na damat gayam utik mo, burog. Timot cellphone ko tagriring. Hello? Hello, Don Placido. Miguel? Apay ngay mawag ka? Well, mapanunot mo nga klunan, asik ka, tinagispiya dito yung mansyon ko. Nabayagan at Jack na kadapaw iti mansyon niyo, Don Placido. Anya ka ron, timawagam. Kaputa kayat kumat nga baga ka na kayo, senyor. Ada kayo mati-atapan mi nga utak iti panagpabetak. Iti granada iti pasken mi aman nalang. Pato apanggis, sandakman nga tatapan. No awan may pakita yung ebidensya kontra kanyak sumardeng kayo. Nukas ta nga ron. Saan nakmat apapabasulan asyak ti mangipang pangtaka na kayo. Awan mat ti konkreto apamanagnag mo. Ayop ka! Ayop ka, Don Placido!
Ano trasom ka na kami ng nangro na kanyak? Tanya ko matiatrasokin ka. Saan kon ga ibinsa-binsapay? Dumting tulat tati aldaw, apa nagsingir ko ka na kayo. Ipangpangtanak manen. Adda ka na kayo no pangta. Di pa nang ipapanyo itinay pagkat. Salbag ka. Dita. Siyakit din tibot-burgam. Himan lang di kaya rigam kat nalakakaapis idan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Atapan ni Don Placido. Anitatang tinakita iti ni Senyorita Chloe anapan nagpaliiw iti mansyon ta. Sana mabalin nga ibagak iti sino man. Asyak tinapan nagpaliiw. Ado ti kayat ko ang maobserbaran iti mansyon. Iso ang mapanak tumanan. Miguel, dahito'y ka di ti Aramida. Ti agpapaputok iti paltaw. Isu ka di ti rason. Ang nagbabawi ka anapan ijay karayat. Amapan agkalap tapno mapaputok mo manin ti paltog mo. Nanang, nabayagan adyak pinaputok ti paltog ko. Iso a pinaputok ko. Adda ka di sagsaganaam akabusol mo anak. Saan tayo nga mo dagiti dumteng nga pasamak nanang? Iso a masapul anak kasagana tayo latta. Kas makita tayo mat. Siyak ti at atapon ni Don Placido anapan nagispya iti mansyon da. Asino nga tang amin dayjay anapan nagpaliiw iti mansyon. Ado dagiti manggurgura kini Don Placido, nanang. Iso anarigat amamuan no asino tinaturid anapan nagpaliiw kadakwada ijay mansyon. Napanan ni Borog ijay hideout. Tapno ayaban na dagiti kakaduan amang birok kini Anghelo. Dagos lang agburak ti darak iti dayeng Anghelo no malagip ko. Ipanang patay na kadaan sing. Tapos tasigudan na napudot ti ulok kinwana. Tayso ti Pangulo dagiti Kataluna. Agbalbalin na si iti dalan ko dayeng Anghelo. Iso masapol may waling. Papa? Ni Chloe tumasidag. Aba iha, na ti bagam tayo masidag ka. Kuna ni Mama amang hair tayo kanoy tinayon dagiti bodyguard yun. Tabay. Gapo ka dagiti mawawat yu idi apang tay ti biyak yu papa. Kunag metanarwama kong na may pangpangta. Nga maging gayta, awan pa'y daka sa napasamak kaniya. Narigat ti degsakpay papa. Aglalo katadanin may nagpaliw diti mansyon. Saan tayo nga mo? Nada kayo ti tiyam-tiyam banday jay alalaki ang nakaabungot? Tanya ko ti pagdanagan niyo. Agmay-may salang dinakitam. Dinto nga do ti gwardya dito yung mansyon. Nga menton rumor kay papa. Adda ni Borog akad-kadwak. Isuadi kay agdandanag. Ibagam kin ni Mamam, adi na patuluyan ti mangalay tinayon ti bodyguard ko. Miguel, napanan ni Anghelaw. Napan na kinayo dyan natulid nga kasya ide umananang. Tamadalapos na kano ti pagmulaan karagiti natin. Apay nga rod adi mo tinulungan. Inaktulungan nanang. Inasak lang dyan bunang ko itay. Isuanaw do diya. Ngala, ingkay nga rod mangayaw, taadan to pang sungrod, kadagiti maluto asagan ti anak mo, iti panagkasangay na. Wen nanang. Unggal kasangay ni Anghelo kat, malagip ko launay, ti ado arigat tayo, iti dayti nga aldaw baraw. Uray siyak nanang. Taday di aldaw apa nakayanak ni Anghelo. Kat iso ti aldaw apa nakapatalaw tayo iti San Simon. Wen anak, kan
Isupa iti panangpuor dagiti pasurot ni Don Placido kadagiti balbalay tayo. Tapno mapilitan tayo laeng idi apumanaw iti sakop ti dagada. Kanisubay ti aldaw, apan nakatay ayatek unay nga asawa nanang. Naulpit, naranggas unay ni Don Placido kada tayo. Uy nanang, talagaan na ulpit ni Don Placido. Nga madantulat ta aldaw, ti panagibales, nanang. Darasan nyo pa iti magnakakadwa. Magagaran akon, makadanon iti sa kaanan ti bantay kimigaw. Kadagiti nakasarita, ana isarungan ijay. Kasla para iso ti pangyari ganda. So adarasan tayo pa iti magna. Bareng makita tayo dayjay nga anghelo. Agya mo na kiti umayo pa ng tulong kanyak. Ana nga yun dito natulid nga kasya dito Mang Pasyo. Sibyo, Panyong. Nanyaman na ang ilaw. Sigurado, asaan pa'y kumaanalpas ana salingsingan na giti sangana. No di kay imay. Sakas, Bilo! Armado ang lalaki. Agligat tayo. Sana mabali na makita na tayo. Sandalangan ngagbitot. Hintugot yung mat nagitipaltog yun dito Awan balbalay dito bro. Burog ko na. Kahit nasawan, pasurot ni Don Placido dagit ang armado. Ay kakadwa, pumasurong tayo bay. Bago na makita tayo, lang di balay dak anghel. Siyak ti pirbiro kanda. Sana mabalin. Anda talabi na tayo agilo. No, matuntunan na lang itibalbalay tayo. Ang mga no, buuran na tumanan. Sana mabalin na makadanon da karang itibalbalay tayo. Yaw awan tayo ida. Anya tarami din tayo ang ilaw. Yaw awan ko ida. Ito. Apa nga niya bungot mo tabado mang ilaw? Agpadlawak kadakwada. Ket tumarayak iti direksyon amang niya dayo kadakwada iti tanap. Ngayon nagitibalbalay tayo. Sige, agpasurong tayo ang kakadwa. Udan iti tanap ang ilo. Batwag ti may sa kadakwada. Tapno maalak ti atensyon da. Saak tumaray ngagpadaya. Itan! Tumaray ako. Sulawit ti dayjay kinang bakal kinta Pino. Hoy! Saan ka tumaray? Bumalta ka! Sarat nagsardeng. Paspasak nagtaray. Namni. Kakadwa! Timama. Tamakan tayo! Saan nyo matuntunan kaya nagitibalbalay mi? Yaw awan kayo dito kimigaw. Darasag pa iti magna. Napurutan. Barang nalpas mi akaywan kanyang hilutin at tulin nga kasya iti pagmulaan mi karagiti natang. Ha, damot pasyo. Sibyo kan panyong dagiti masabat mo ang tartaray. Anya nga tati napasamak. Apa yung agtartaray na? Pasyo! Apa yung agtartaray kayo? Anya ka dito napasamak? Salbag ka. Di na kami banugan. Paltugan ka manlangan. Di mo matapundaan mo lang. Ay, anak ti karasan. Iti panang paltog ko kinkuan. Kit nagtambling anapan naglingad iti dayjay anak kalapon ti kayo. Kasumere. Sa bulan na. Saliw kaukawan nyo. Kit numaki tayo. Paltugan nyo. Namut kayo lang hindi kamkamatan niyo. Nagtignayin lagi ti kakadwak. Kita mantilaing mo. Ita, loko. Agdapaltog ti kinamat ni. Pinaltugan na dagiti nang salikaw-kaw kinkuan na. Natayin lagi di talo ang kakadwa tayo bro. Anak ti karasan. Pagtuduan tayo ti bala. Itinaglinganan na. Kadwa, patayan tayo. Ay, dangsan dyan ako mamagyan. Ha? Sana mabalin ang matay ng ilo. Sige, dita kayo. Ay na kami. No asino man nagijay anay sarong dito kimika. Saan ming atrasan nila? Agkarada pak iti kasama ka. Kalpasan na.
Agkamangak iti danyatak kalabato. Tayso ti paglingadak. Sana mabalin ang mapatay dak. Tsak ipalubos. Apay nga nangagtib-tibayo ti barukong ka. Kasla akla ang nervyos. Awan matamba kapag nervyosa. Saan matanapan ni Angel o kinimigil ijay San Simon? Tapno, adda ko mapambarak nga agdanag. Ay, apay nga taakas to ti marikrik-nak. Inak man kiti uminom iti danaw. Saan tayo magdarasudos adu marupitayan dagdag pipinaltog pasyo? Ito'y tayo pala. Kat si iman tayo no sa dino tinagpwistuan dagiti kalaban. Nangyo. Uning agpeso. Ada agar arudok ngagturong iti ayan na. Matay ko. Saan da kayo ngatrasan? Da kayo ti may remote. Iso ada kayo ti rumbeng nga agatras. Bro! Isang lang may mesa di kalaban! Natayan ni Pandoy! Ay, pasaksakan nyo. Tinangpaltog kini Pandoy. Bira! Malas matitikilamat tayo! Ay, anak ti karasan. Aglingad kayo. Ang mga nuad ka manon napaltugan kada tayo. Pasyo, Sibyo, sa dino tayo ni Panyong. Apay asaan asim murot ngay may dito naglingadan tayo. Kuna minot ay tayo tilikudan tayo, Miguel. Ni Panyong, iso di agtartaray nga umasirig dito ayan tayo nga dabaklay na abag. Nangalaan na nga tayo tibag na. Ano tinagyan na? Miguel, ano ba na tayo? Anya, nangalami tireta Panyong. Iti na tayo kalaban. Anya, oops, aglingad kayo. Agpalpaltog naman na. Ang mga numatamaan tayo. Nabibilig ti armas na giti kalaban. Ano na, hanggang saan ang mabalin ada tayo ti agsanod. At dada iti teritoryo tayo. Kabisado tayo ti pasikot-sikot ti kimigaw. Iso ti pangabakan tayo kadakwada. Kumusta kayon kadagiti kakadwam burog? Ay, senyor. May pasungal-ngal kami ti laban. Kat liman tinatay kada kamay. Pato apanggis. Kaslatan ang gagkwa kanalbong. Ay, liman tinatay kada kami, senyor. Apay ni palubos yung damatay ka na kayo. Sino di kalaban nyo? Kan kasanuan ang rugiti laban. Eh, iti pa nagsawar mi dito'y kimigaw. Kat pagamuan, taad na ng bakal iti may sa kadawami. Andiya, pato apanggis. Ay, iti kwan, nakita milangan. Nga dalalaki anak kaapumot anak tartaray. Nga imadayo. Kinamat mi. Ngam, pinaputukan na kami, senyor. Nukasta sa nagagangay ang tao, tikinaman niyo. Ay, wan, senyor. Ngam, di mga dakas. Saan mo tan at tila ang kinamat mi ti kalaban mi? Anya ti kayat mo asawan? At dahil may timulong akakadwa ti lalaki at kinamat mi, senyor. Iso anatartara man ang tirangat iti agdama. Pato apanggis. Iti dahil ta katuyo. Sa narumbang ada kayo ti agsanod. Ay, wan, senyor. Patayin mi amin ida. Sige, makilaban kayo, aging gatpungan. Kuray matay kayo, amin! Tata, ato kayo magayam. Itay pa subsubaybayan na kangilo. Alam na ito. Anya na tinakasupot ng interview. Bala reta. Naala ni Panyong itinatay kalaban. Ado reta. Adakin ko na tidaduma. Nagsayatan. At usa rin tayo apang laban kanakwada tatang. Saan na tayo ito na mapagsalod? Taado tibala tayo. Wen barok. Ikatan nyo tibado yo, kat agabungot kayo. Saan nyo nga ipakita ti rupa yo karag iti kalaban? Wen. Ops. Damang pasyo, kan nagiti dua kakadwana. Iso damat nagiti ng rat-rat karag iti kalaban. Kakadwa!
At dapat napuso rin dyan, panda. Masaksakan tayo mo ita. Angelo, pinasaksakan naman ito iti ayan na pasyo. Panyong gansibyo. Ha, Napunta ni Panyong. Diyos ko, natay sa amot ni Panyong. Kuburan nakbarok. Tay nak iti ayan ni Panyong. Huwag tatang. Sige, mapan kayon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ka matay? Pakirdam te pakinakam mo. Ha? Nawananan iti po na. Nagnervyos iti nakita na nagsayasay at dara manipod kin ko na. Bedak iti nga ti sukat na. Tapno agsardeng ti panagsayasay iti dara. Sana mabalin na matay ni Panyong. Pangkisabato. Sino nga ta dagiti nakalaban da burog? Kung nadamat asa na may siya ti kalaban da. Amangano dagiti sigod akataluna ka pinagtalaw mi iti San Simon. Amangano isuda ti karangranget da burog. Papa? Ti anak ko. Sana mabaling ibagag ti madama ang paspasama karanget. Papa? Anyat pang panonodan nyo? Nakadadayo mati na kayo turungan dagiti matayo? Kway ha? Di ko nam nga ta, imay nag-ispya dito yung mansyon tayo. Kat na di alalaki, anaturan ngay may nagpaliiw. Isulatan, ti aribay ko. Papa, posible nga agpaiso ti atap ni mama. Amay sa ahayat killer day di nakita. Kat na kayo ti punteriya na. No hide killer day di nakita, magad siyak tiranta na patayan. Sino tinangbad king kwa na? Kenanya ti basol ko iti day din ang mandar king kwa na. Ado dagiti manggurgura kada kayo, Papa. Nang runa dagiti pinagdalaw yung aman nalon dito'y San Simon. Ngamu, iso dati ng bayad iti hide killer. Tapno patayin dak. Pangalanda ko may ti ado akwartada. Kabalanda nga ta ti agbayad iti hide killer. Awanan ti kanal buong tatang. Nauli magantag lawlaw. Napagpagat ti kastoyak sitwasyon. Tasaan tayo nga muna niya ti plano ragi ti kalaban, Angelo. Nadaman plano ta. Masapol nga plano tayo man. Anya ti plano? Amok ang nakalingad lang nagiti kalaban na makipipin naliiw. Saan tayo nga mo numano ti bilang da? Addan na tayo akakadwada. Ilintutan na sugatan mat ni Panyong akadwa tayo. Napukaw na ita itipot na. Gapoy tinalaos nervyos na nakakita iti nagsaya-saya adara. Ngamitay na budbudakon, nagsublimot lang tipot na. Natalgad ka di matlang itinangilaw mga nyukan kwa na tatang. Wen, sigurado ka saan na makita nagiti kalaban iti ayan na. Wen gayam, anya itayan ti kunkunang maplano. No panggap da pa iti makirin nupak. Mga ramid tayo iti taktika. Hamabalin apakaabakan da. Anya atak tika kayat mo nga ramidan tayo? Hit and run. Oh. Kabisado tayo amin na pasikot-sikot dito. Idinto talaga iti kalaban. Kasla itala nga may sarong da dito. Kasano nga ron nga ramidan tayo ti plano? Inkayaglingad iti awagan da iti pimag-ong abato. Kat ni Pasyo, iti matak talarukib apuraw abato ti mapan na panglingadan. Ni nga ron Sibyo, sa dino ti pagpustwan. Iti matak kalapoon ti balete, apagin inanaan tayo. No makapusto kay ton, agpakamatak ka dagiti kalaban, kat iturong kunto ida iti naglingadan nyo. No mabatugan da kay ton, banatan nyo idan. Napintas dahita aplanom ang ilo. Agpakamat kay tumat, kat iturong nyo ida iti ayan ni Pasyo.
Isuntumat ng timang tira, karag timang kamkamat kada kayo. Kastantumat ti aramidan ni Silvio. Maburiburan matlaang ni papatikad dati may nagispya kada tayo diti mansyon, mama. At damit lang nga rod panagbutang na no kasta iha. Siguro. Uray syakit sa anak unay ama katurturog. Sipod nakitam ti kungkunam alalaki ngay may nagispya dito'y balay. Mama, di kayo unay agdandanag no at ako'y diti balay. Naridamitan nagiti gwardya tayo. Isa panog ko nagkat. Mabutangan nga umay daytse alalaki ang nakita. Sapay na kumaha iha. Nagsamot-sam dagiti makipimpinaltog kada tayo itay. Ay, uwansa. Tay-tay pa yan na ulimak ti aglawlaw. Nay, tayo makasama sumawag kang ka. Ni senyor ti umawawag. Anya nga tati ibagana. Hello, senyor. Kumusta kayo di Taborog? Si bibiyag kayo bay? Ay, naulimak kan ti aglawlaw, senyor. Nagbutang dan samot lang dagiti makipinpinaltog kada kami tay. Patwa banggis. No kasta saan nyo napatay na? Ay, adamat napuntaan mi kada kawada, senyor. Nakita yo ti bangkay na? Ay, saan, senyor? Kaya't nasa wenat tiyo na purwan. Saan nyo napatay? Ay, ngata, senyor. Pero kanyo nagitawaran bay na nakirangat ka na kayo. Tauluyan nyo na. Ay, angam, di mi pa'y nabirukan ti kang runaan a misyon mi, senyor. Isardang nyo ba ila, hindi mang biro kini Angelo. Dakiti nakalaban nyo ba ila, hindi ano pa nyo. Naskan, amay balas dagiti natay akakatuayo, bro. Ay, uwan, senyor. Alam! Umawag ang tumalan no madamdama. Bye! Ay, bye, senyor. Kakadwa, kunani, senyor, anaskan ama ibalas tayo, dagiti na tayo, kakadwa tayo. Sige, Juan. So, birukan tayo, dagiti nakalaban tayo. Kat papatayin tayo, ida. Apay nga ta, nga awan matlaangan ti sumangpag kadagiti napan ni Jay Uma. Napadpay da pasyaw. Sibyo ken panyaw. Aging gaitakat. Awan pa'y ti simangpet kadakwada. Ni panyong di agsagki-sagki nga magmag na sumungat. Ay, Diyos ko. Anya nga ta tinapasamak. Apay akas la marigrigatan unay ni panyong. Isalbaga burog. Ije gayam tinaglimmengan na itay. Kakadwa, birukan tayo, dagiti nakalaban tayo. Kat patayan tayo amin, ida. Juan Barok. Rimwarda aminen kadag tinaglimmengan da. Apagiso, nakapwiston da tatang. Pasyo kan Silvio. Kadag timbaga kapag plastaran da. Mabalin kong tagpadlaw kan agpakamat kada burog. Iturong ko iday ti pakatambangan da. Barok. At dadas-das nga pasor. Posible nga ito das ti sinurot dadalan dagiti kalaban tayo. Isumat ti surutan tayo. Adamat ng bakal kinisido. Anak tinang bakal burog. Timarayan. Anak ti karasan. Kamatan tayo, kakadwa. Wait, sige. Kamat! Kamkamatin ng naburog ng ilo. Imbag ta saan da mapano ng tapaltugan. Wah, deta, masadagdan dito ayan ko. Kat nakalabas mo ng ilo. Paltuga ko nagit kalaban. Anak ti karasan. Napakamat niya nakaabungot. Sa tinambangan na kami di kakadwa na. Burog. Nagpakamat mo dyan pimbaltugan na tayo. Ay, dagiti salbag. Inulag ti amuda. Apan nakilaban. Kaslamalasin ko ti kamkamatan mi. Ninsamot Miguel de si mublat ang nagpakamat ka na kami. Burog. Patwa banggis.
Abay nga tadyak ngat mawagan ni Burog. Anya nga tanti na pasamak ka nakwada. Ani, adalinuto na giti katulong nga merienda tayo. Umay kan, agsasango tayo nga agmerienda. Sana ka mabisin. Da kayo latan tag merienda. Anya nga minti pampanunutem. Itay payakasla aburido ti panunot mo. Di mong damagan, Agripina. Sige, panawan na kung dito'y takayat ko tiyag may maysa. Sinvergwensa. Iti na ito'y amakit-kitakan ka. Kasla tsak magawidan ti agatap iti saan anasaya at Placido. Tanya man ang dimading atap mo kanyak. Saan nga taapanggap iti babae, ti pakaburibura? Ato apang kis. Dayta ka na yun ti bagbagam. Tikat laing mo nga gatap. Nat na babaeng tukan nagbabaya. Gabutaan mo ka napaglan ka idi a babaero, Talaga Placido. mabisit ako na yung king Agripina. Iswadit ta ka manlagan. Papanamon! Hoy! Di na kadaywan! Agsubli ka! Oh, adupay ko matikayat ko adamagan. Dito iti ko na ni Pasyo ang nakapaltugan na kiniburog, Angelo. Yung apay nga awan mo tito eh. At datad tidara ako mamang iti kasamakan. Ngam awan mo't ni Borog siya. Imposible ana itaray dagiti kakadwana. Idinto ta nagatras damot adagos, idi mapaltugan ni Borog. Sawaran tayo ti kasamakan. Marang adda pa lang ni Borog ngaglamlambang tatang. Wen, uray ta ada yung nagiti nakalaban tayo. Kat saan damot nga tan ngagsubli ditoy. Tanapapot nganda iti panakapaltog ni Borog apangulo da. Pasyo, Silvio, sawaran tayo tiaglawlaw. Birukan tayo ni Borog. Maring adda pa lang dito yung ngaglamlamban. Patwa banggis. Yamok at dan dito'y hideout da Burog kan kakadwana. Nga mawan na pa'y gayam. Di na pa imot ni mawawag, senyor. Tilugan ngawan plaka na. Ison tinimdang. Tanda burog, senyor. Dayta. Nagdisagan dagiti nakalugan nga ba. Day, awan mo't ni Burog ka dagiti dimsag. So dino nga tatian na. Kakay mo't kayam dito ay daw, senyor. Wen, gabot na magagaran ako na makamo. Noan niya tinapasamak itinaparan niyo. Ngamasakbay nga istorya ka. Apay nga awan ni Burog. Senyor. Song batam di salonsod ko. Apay nga awan ni Burog. Napaltugan, senyor. Palto apangkis. Napaltugan ti leader yo. Natay ka din ni Burog. Saan mi nga mo, senyor? Apay at diyo ang muno si bibiyagwin no natahin. Binaybayan nyo kanilatan, hindi nakita yung anapaltugan. Ha? Awan na talaga ni Borog. Nakaadayo kami pa anapan ng biro kinukana. Yung kaskas ti adi milat na nakita. Ayan yung tatang. Siguro, nailibas na iti kakadwana. Agawid tayo matan. Amang ano madandanagan una itan niya apong. Sigurado na laus ti dandana kita ni apong mo, Borog. Ilimod tayo kung makinkuha na tinapasamak dito kimigaw tatang. Iso na lang, taamangan no na istoryan ni Panyong. Imun unang amin itayan ang nagawid. Nupay at sugat na. Papa, kunayo nga umay ni Borog itamalam. Ngam, apay awan pa lang. Kwa iha. Hindi ka tatibag ka. Oh, apay na pauli magkayo matan, Papa. Imawag ni Burog. Kat kunana nga anda ka na patiguna yung asikaswan na para di pamilyan. Iso akinid daw nang nagbakasyon ba lang. Anya? No kaano pa yan narisguti ka sa saad tayo? Iso mati pa nagkid daw na iti bakasyon na, Papa. Mawadam kuman ni Burog. Tadamad pamilyan. Sa bagay, amok mat kiti ag maneho na da papanak. Akan oras siya kakamugmat. Pero oray ni mamam, amo na madagmaneho. Iso asan tayo unay may kawa iti pa nagbakasyon ni Burog. Darasan pa iti magnangilo.
Biyo partakan ti magnatatang. Amangan no may tiklip kayo. Kan may sa. Asidig tayo matkan iti balay. Madanagan lang amin kinapong mo. Amangan no, nalaos unay ti danag na idan. Asidig tayo. Makikita tayo ti balay. Niapong mo, isudya gigikis. At dan samot dagas ana pasamak. Darasin tayo tatang. Tumaray tayo din ang ilo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oo, na yan na nervyos ka. Amok no, matay itayin ni Panyang. Apay po, natalnamot ni Panyong anasangkutan mi. Ti amok no, agsong abitayan. Saan met gayap? Ay nananang, nagbalin kayo na nervyosa. Kasano ajak ag nervyos? Idinto ta napaltugan to'y kadwayaw. Imbag, tanay sangput na tibagi na dito'y balay. Inagasan yung arudan, apong? Wan, dinayasakon ti sugat na. Imbag, nasaan anabati ti balay ti bagina. Impagarup ni mati din no matayon nanang. Yung kasin ti apo, ta sana grabe ti sugat na. Ay, iamok no. Natalgad tayon nga agnanayon dito'y kimikaw. Ang saan mat gaya. Asino ay nagiti nakarinupak yung Miguel, ang hilaw. Nagiti pasurot ni Don Placido, apong. Anya ti panggap da dito'y. Birbiro kandak. Iti anya aga po abirbiro kanda kapaw. Tsaka mo, apong. Ay, Diyos ko. Kasanon no natuntunan da dito'y. Iso nga rod nga inyaw awan may ida. Iso asaan da nakadanon dito'y. Denggan nyo ti bagak. Bayat ti kada kaya mansyon. Jak may wak sila tapanunutan tinapasama kada kayo iyakimigaw. Nagsubliak dito'y tapno makasarita kayo banan. Lima na na tayo kakadwa tayo, senyor. Jak maibos a panunutan. No apay nga da nakainkwentruyo itinapanan nyo. Nalaing na pumaltog, nagiti nakalaban mi, senyor. Nalaing pumaltog. Patwa banggis. Ganda kayo. Saan kayo kadya nasiglat a pumaltog? Ako. When no nasigsiglat kadya pumaltog, dagiti nakalaban nyo. Iso ani burog kat napaltugan! Napanan man na ni Papa. Rimwar manen adi nagpakpakada. Kamakamak kumaitaya pagdamagan ngam apagisumat a pinataray nan jalugan na. Ama, isardang niyo kumanti panagat atap yu kan kuana. Ta sana may papani ti babae ti pakaburiburan na di kat dagiti mapaspasamak kada tayo. No di na ko makinontra ti panang hire tayo itinayon ti gwardya dito'y mansyon. Nataltalgad tayo kuma. Bayan yon, Mama. Wen, kamkunan ni Papam ang nagbakasyon ni Burog. At agano nesisita nga asikaswan na para iti pamilyada. Di mayat kumano natuloy ti planok. Saan ka di akayat ni Papa? Hala, bayan yun, Mama. Sipod aday may nagispya kada tayo. Madandanaganak. Basta ada rumor kada tayo dito'y mansyon. Mabutang nga tamat tanday dyan nga umay agispya. Taamo tayon nga imay ditoy. No hired killer dyan nakitam. Kat siguradok adi na abuti mabutag ha. Kat sapay la kumata di na matsambaan ni Papam no isuman tiranta na apagaramidan iti dagat. Nilang burog tinalasin ko iti anakalaban tayo. Ti pagsidawak. Awan mat private army ni Don Placido iti mansyon da. Ngam, apay nga ado da burog nga imay dito kimigaw tapno biro kandak. Mas dawak mat, barok. Tasaan mat nga umabot iti 10 ti gwardya iti mansyon da. Ngam nasursurok pa'y ngam 20 tinapilang ko anakalaban tayo akadwa ni burog. Pamilyar kanyak lagi ti gwardya ti mansyon tatang. Tanabayagdan a gwardya ijay. Ngam dagiti nakalaban tayo akadwa ni burog. Pulos nga awan malasin ko kadakwada. Uwan nga ron,
Baro amin arupa. Dagiti nakalaban tayo. Kaya't naasawan. Saan lang iti mansyon ti ayan nagiti tao ni Don Placido? At nakadin nalimad a private army na asaan tayo nga mo? Nukas taman bilang. Talaga na pilag na dyan Don Placido. Iso matlakas lawan na tatibubot nga na. Taadugayam tinalimad nga armado a pasurot na. Ang ilo, uray pasurot na amin dagiti nakalaban tayo. Sa anak tungag buteng kinkwana. Ura siyak tatang. Ket imaglakit din ta nakaala iti ti kadwa tayo iti sangabag abala. Manipod karag iti kalaban. At da inusar tayo anak kirangat kadakwada. Puno reta. Ket naggapumutla kadakwada ti bala anak katayan nagiti sumagmamano kadakwada. Ado pa tinabati abala iti bag tatang. So nga ure no may pasungal-ngal tayo manan iti rangat. At da umdas abala nga usaran tayo. No sino man dagiti nakalaban nyo, agsubli kay to sadyay, ket ano penyo dagiti awanan bain anang patay kadagiti kakadwa tayo. Once nyo, marami-rami na ito. Sawarin nyo ti kasulinikana paset ti kimigaw. Tabaring matuntunan nyo ti paglemlemengan dagiti nakalaban nyo. Miguel, sipod adda na ka-enkwentro yung kada anghelo. Saanin anatan na ti panunot ko, iti kaadda tayo dito ikimigaw. Nanang, awan ti rumbeng a pagdanagan niyo. Tasandamot ang natuntunan dito ayan tayo dagiti nakalaban mi. Kasanaw, no agsublidan to man di tayo, at matuntunan danton di tayo. Ay no Miguel, diyan kaya na maulit, tinapasamak ide kada tayo ide San Sibaon. Nanang, saan to na maulit dahi ti apagtang? Tayo di katawan pa'y ti paltog mi. Ngamita, addan, kan nasiglat pa'y di apu ko yung pumaltog. Iso adi kay kumauna agdandanag. Mabuti nga klata. Amang ano, maipasungal-ngal kayo manan itirangat. Kat may sakada kayo kini Anghelo di. Ay, Diyos ko, saan ko ba? Tila mapanpanunot ka. Awan to tira ka sa mapasamag kada kami kinangilo, nanang. Kabailan mi asalak ni Bante Bagimi. Katuray na kayo. Oh, Placido, kasangsangpet mo pa'y lang. Arak mamutan ti sangsangwam. Bayan naglang Agripina. Ada pampanunutek. Di solusyon dagiti problema tayo. Ket makapanunutak ka na imbagno adda arak. Kasano ko maama kapanunot ka na sayaat no nabartek kanton? Isik! Oh! Ha! Sinperkwensa! Apay nga imbarsak mo ti basom? Gaputa makapungtutak! Kat? Burburik ti darak Agripina. Siyak ti kapungtot mo? Da Miguel kan Anghelo ti kapungtot ko. Adon ti atraso na kanyak. Isuarumbang laang ang maiwaling dahi ti dalan ko. Saan ka maawatan, Placido? Anya man ti atraso kan kadagijay nga agama? Ni Miguel ti atape ka nag-ispya di ti mansyon. Saan apatyan ni Chloe nga isuha ni? Kaslanay salsalumina kano tinakita na akin alibtak dayjay alalaki. Isulakid di Agripina. Saan hard killer akas iti atap mo? Iso ti amok apag gap-gapwan ti pangtakanyak. Mal, no iso ti pamatim. Saan ako na makipin na pilit? Kat, ningarod Anghelo. Apay nga agburburak matidaram kenkwa na ako nam? Ha! Sa nababalin ni bagak nga na napatay na tao. Oo, apay amulmulagatan nakmetlatan akasta Placido. Gaputa iso ti Pangulon dagiti katalunan tayo. Iti kasta lumaban dalata kanyak. Iso nga agburburak matidarak kenkwa na Agripina. Talagang asintado kayo na pumaltog, Mang Pasyo. Kan, oreda kayo, Panyong, kan Sibyo.
Awanan dumayo kada kami kanitatang apumaltog. Sigsiglat kay lata, ang gilaw. Kung nagtupay ada kayo manan, tinagpaputok iti paltog, Angelo. Imay manan naging sayo dagiti kakadwa tayo tatang. Dahil ti pan nakapasubo tayo di iti laban. Adda arim magda ang magkasursuro analaing apumaltog. Nasayat. Tasaan tayo amay baga adinton umay dagiti nakalaban tayo idi. Isu arumbeng isa ganaan tayo latay da. Ti pagdanagak kat tibala tayo. Namasansan amay pasungal-ngal tayo iti laban. Amangan numaibusan tayo. Imawag tinanggatangan tayo idi karagiti paltog tayo. Kat kunana, anapasangpet nan dagiti kontrabando, abala. Pangalaan to yung rod, iti paggatang tayo ti bala. Dahil ti problema, tatang. Saan mo problemahan dahil ta, Angelo? Siyak tulatan ti makamu ang makisarita iti gayam ko. Saan nyo ko mga rod na nabaybayagan ti mapantatang? Nataltalgan ngamin ti panunot tayo. Nadalat ta nakasaga na abala na iti paltog tayo. Saan ngagtal na ti panunot ko pugak? Si Budawan ni Burog. Maburibura naglauna iti panangibagayo anapaltukan at diyo nasarakan. Sungag subli kayo iti kimigaw kat biro kanyo. Amagan no natayan kat nukastaban dinabasamak birugan yolata. Isang batyo di bangkay na. Talawag ka di madlang. Pa? Sino dyan kinasarita yo? Saan na mabali na maman na tinalimad. Papa, muna magatandak madlatan. Kunak, asino dyan kinasarita yo? Di ka di burog? Iha. Uwan, isungag pa isungag. Mas daawa ka na kayo nga gina. Agpada kayo itilinya. Kat, anya timbaga ni burog, papa. Saan ka di pa nga umay dito yung mansyon? Iha. Mabayag pa nga reward. Ta, saan na pa'y analpas, ti pagkakumikuman na iti pamilya na. Lumabayag nga agbakasyon. Asino nga ron ti mangisunukan kwa na, akas driver yo? Ato ti gwardya tayo dito yung mansyon. Mangpili aktulatan ka na kwata, itagbalin na driver bodyguard ko. Kasuno pa ilan ni Burog. Ang hilaw, naparan ni tatang mo. Naku na itay ni Paso ang nagdamagak at nakarubwat ka no matapin manaw. Napanay San Simon na pong. Sulat panti bagak. Ang hilo apaog. Sipod na ipasungal-ngal kayo itirangat. Kasla, kanayon nakbetlata na madandanagat. Dakpay kindi una yung pampananutan tiyo madanin akasangay mo. Uwan gaya. Inton maminsan nga aldawan ti kasangay ko. Uwan, ngam iti pasamak yung kadatatag mo. At kasla awanin ti regalt ka naragsak ko amadanon ti aldaw ti kasangay mo. Saan tayo latangag sa kana apong? Oresyak, naikatan ti gagar ko iti parang ibagbagayo idi. Ngadan to pagsasangwan tayo iti kasangay ko. Jakab mo ti sawag. Nginto tatang mo ti agdesisyon. Gapo ka lang iti saan anasaya ta mapaspasamak. Nadagdagan ti kinanerbyosa na apong. Ti ayaw pa doon Placido. Iso tiriribok iti biyag mi. Nagriring ti cellphone ko. Sino nga talay ti umawawag? Hello? Pato abang kits. Nagsayatan ta sinong bata madlagan ti awag ko, Angelo. Sino ka? Saan ka ngam mo? Di mo ka ti balasin ti timag ko. Imawag akitikin kan. Don Placido. Wan, siya. Imbagdasan ka pa, yan nagsukat iti number mo kat nawagan ka mo lang. Anya ti bagayo kanya? Itay pa, ingawawagak ni tatang mo, ngam saan nasungsungbanan. Iswasi ka ti pinatas ko ngawagan katagyaman ak. Ta sinong batam ti awag ko.
Anya ka diti ipagayo. Agbalbalin ka na kontrabida una itibiyag ko. Kadwam ni tatang mo. Iso pakipagamtukin kwa na tanagan na dagit ka raw na. No di na kaya di matay. Ipangpang tayo ti amak. Agan na dragan. No san lata sumarteng kadagitar aramidin na kontra kanya. Anya ka diti aramido ni tatang ko kada kayo. Di umay na panagsisiim iti mansyon ko. Anya? Iso ti atapag hindi nakita ni Chloe nga imuli di kayo. Di abay tinalatan mi tapno agpaliw. Saan kayo nga agatap iti kasta Don Placido? No awan pamanaknakyo. Da kayo lang damo ka makaitured. Iso da kayo titutwag. Tayram-raman dakpay. Wan, talagpaling ka mo na buong ti ulo kang ilo. Gamsan kayo ngagpaling kanyak. Kaya rikan nyo lang titimal analakak aligisan. Gapo ka ditad na private armiyo. Iso anaturid kayo agsawi ti kasta. Andi ha. Nangal-ala ami ti daytang imbagam. Itinto tadag iti lang gwardyami iti mansyon ti tao mi. Nga ta, Don Placido. Asino nga rod dagiti kakadwa idi ni Burog anakanangat mi. Patwa banggis. Napugtuan na nga da private army. Nukasta. Isuda tinakalaban da Burog nakatayan ti 5 akakadwami. Dakas da ito eh. Mapana kaya hideout kat baliwak akasarita. Dakit tinakilaban akakadwami. Silpon ko. Sino man nga tanda ito eh. Ni Burog. Hello, Burog. Apay, adik. Hello! Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.